Kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, tơlơi pơthâo đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơthâo rai čang kơ abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo klă kơ Yuan ngă kơ ană plơi mơnuih ƀôn sang ta, met wa khua mơduôn ta, đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ, ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Brơi abih bang arăng lŏn ala thâo klă kơ Yuan ngă. Ih ƀuh yơh, đa ayŏng adơi met wa khua mơduôn krư̆. Tal dua, tal klâo lĕ anai tơ̆ng krư̆ tơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang đa met wa, đa ayŏng adơi, đa ƀôn sang plơi pla ta, đa ƀing dŏ tui Yuan anŭn ñu lĕ. Anŭn kơ tam đaŏ, tam ngă anŭn arăng krư̆ ih kơ. Anŭn ană met wa khua mơduôn, ană plơi pla ƀôn sang ta, ih ƀuh yơh. Anai mơ̆ kơ lĕ nao, pơthâo nao brơi abih bang ƀôn sang thâo. Wơ̆t ƀing pơđaŏ ăt mơsĕ mơ̆n. Anai Yuan lĕ čang kơ mơdrŏng, lĕ kơ mơ̆ kơ đa đuaĭ, lĕ kơ mơ̆ kơ mơdrŏng, čang kơ mơdrŏng đuaĭ. Yua brơi ñu mă krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ anŏ tơlơi hơdip ñu anŭn lĕ. Ih mĭn lĕ, yua sa čô ayŏng adơi, ƀuh ƀiă yơh, ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀiă sa wơ̆t anai, ƀiă sa hrơi anai, ƀiă sa čô anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơ mơ̆ arăng brui, met wa khua mơduôn kơ tha đưm hlâo kơ thâo yơh. Tơ anai kơ ƀuh klă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa. Lĕ Yuan pơdjai lăng ană Jrai, ƀai ta ƀing met wa khua mơduôn ta ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ƀĕ tơkê, tơ anai kơ ƀuh klă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ đuaĭ đa lu ayŏng adơi ƀôn sang lĕ đa bất hợp pháp lĕ kơ mơ̆ kơ. Đa lĕ đuaĭ, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Kăn drŏng lơi, đuaĭ wĭt ƀơi lŏn ala ta pô mơ̆n. Anŭn ƀing anŭn kơ, anai ayŏng adơi ƀôn sang, kơnơ̆ng Yuan, asâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn kơ, mơ̆ kơ thâo klă yơh. Mơ̆ kơ ƀuh, anŭn mơ̆ kơ dŏ hơdip pơ dih. Yuan ƀu nao ôh, Yuan dăp dưm brơi. Ñu yơh nao krê, nao lăng, nao wê, nao ƀă, nao brui. Yua anŭn anai tơmơ̆ tơlơi mơak ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ih ƀuh mrâo anai, mă lĕ ayŏng adơi met wa khua mơduôn tơtah, tơtah, tơtal. Ta lĕ, ană Jrai ƀe ta ƀing ngă kơnơ̆ng Yuan anŭn ñu ka thâo ƀuh ôh. Đơ ƀing ngă asâo Yuan. Anai yơh gah tring kơ ƀôn Hiu, ăt hmâo dơ̆ng mơ̆n anai. Ih, ană ma Phlô anŭn. Anăn ñu ih, hlơi, kơ wơ̆t pơđĕ ayŏng adơi ƀôn sang tơ anŭn kơ lĕ dơ̆ng. Ƀiă nao yơh, mă anŭn, anŭn tơkĭm tra ơi kơ yơh. Mă plơi dih. Anŭn kơ anŭn nao pơ sang ia jrao. Pơ lĕ nao sang ia jrao čang thông báo. Kơ pơmĭn lĕ, nao kơ Noel kơ mĭn. Nao mơi kơ eo kơ mơ̆ng ngày 18 anŭn. Gah tring mơ̆ ƀiă sa čô ôh. Lu mơnuih mơkă mơkŏn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă sa čô kơ rŏ. Pơ kơ ană kơ čô kơ ƀai ruă anŭn kơ ƀiă anŭn pơ sang ia jrao. Tơm anŭn tơña ñu thông báo ñu pơ sang lŏ jim kơ mơnuih. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan ngă. Ƀăng anih nao, ñu dŏ mơ̆ dŏ lŏn ala ta. Brơi ta anai khai báo tơ ñu mơ̆n. Đang lĕ ñu khai báo ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi ayŏng met wa khua mơduôn ăt mơsĕ mơ̆n. Kơ djă ñu điện thoại anŭn, đa kơ liên lạc ayŏng adơi kơ. Tui yơh mơ̆ kơ đuaĭ anai ƀôn sang kơ. Tui yơh kâo kơ mơ̆ sa yơh, sim pô hlơi, nick pô hlơi, điện thoại số pô hlơi kâo kơ thâo sa yơh. Ñu kơ mơtra ayŏng adơi, mơtra, kơ mơtra ƀôn sang. Tui kơ liên lạc pô brơi tŏ. Pô ñu hơi đa. Liên lạc đa ƀơi Nga dih. Đa ƀơi Trung Quốc dih, djŏp anih djŏp čar yơh, brơi ƀơ̆ng huă. Hyu djŏp anih djŏp anŏng yơh. Ñu hơi hyu tham ô, hyu tham nhũng, đĭ dih pơr ngă sơkai ma túy. Yua hrĕ ƀơi Thái anŭn bơm djai tơdang ñu. Hlơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi anŭn tuyên truyền anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi hyu pơdjai mơnuih anŭn. Hlơi hyu sĭ sơkai anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀing tướng, tướng anŭn ƀu yơh sĭ sơkai, ƀu lañ brơi ƀing sĭ sơkai. Ƀing tướng, tướng anŭn ƀu yơh tham ô tham nhũng. Ƀing tướng, tướng ƀu yơh čôt čao anŭn ƀing ƀôn sang brơi dŏp kơ. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn mă ƀing kơ dŏp anai yơh. Tơ mơ̆ lĕ mơ̆ hing mơ̆ mă anŭn. Ñu ngă krư̆ yơh pô dih, krư̆ anai yơh. Jrai tăm tăm yơh, ñu krư̆ pô biă, krư̆ biă tăm tăm yơh. Yuan anai mơ̆ krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀiă anŭn ƀơi anŭn. Pơtô tring yơh gah mơi dih hŏ. Ñu ƀiă anŭn ƀơi ñu lĕ krư̆ pơtĭng ñu lĕ. Ñu ƀiă anŭn Dak Lak dih. Mơ̆ng krư̆ Yuan ñu mơ̆ng lĕ mơ̆ng Dak Lak dih ƀiă anŭn pơtĭng ñu lĕ. Ñu pŏk lĕ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing kâo brơi brơi ƀing ih thâo. Mơ̆ kơ tơtĕ, mơ̆ kơ sang krư̆, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo yơh. Tơlơi Yuan anai ngă. Tơlơi Yuan plư, Yuan dĕč, Yuan dar. Pô ayŏng adơi ƀôn sang tơ anai lĕ krư̆ hơtŭt mơtam yơh. Čăm hơtŭt mơtam yơh, yŭk hơtŭt mơtam yơh. Ih ƀuh yơh, pô ƀing Jrai ƀe ta anai dŏ pơ anŭn, ƀuh lĕ Yuan čăm thâo, thâo khă, thâo kông, thâo lĕ. Ană Jrai ƀe kơ. Tlaih yơh. Čĕ pơhmâo đing Yuan jai yơh. Tơ tơ hrơi, thun ƀai hrơi pă ta. Anai ngă, Yuan ƀu pĕh lui ñu ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp arăng teo mă, teo ngă kơ mơi. Ƀing ñu yơh čĕ tơnăn. Ih ƀuh yơh, ƀing pơang pơprŏng yơh gah tring mơi dih, lu ƀing pơprŏng ngă bruă pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh. Anai leh wĭt anŭn, tơ kơmlơ ƀing lan yơh đa. Mơrna tăm ñu hŏ, ƀôn mơhai hŏ. Ngă bộ đội krưh mơtam yơh, đại tá mơtam lĕ. Pin mơ̆ đại tá arăng pơ ôh mơ̆ ao yang dơi wĭt, ôh ao mơtam kơ ngă kriăk mơtam pơdah kơ ƀôn sang, ôh mơ̆ ao anŭn. Wơ̆t wĭt arăng pơdư yơh leh wĭt hyu anŭn. Lơbiăt kơ ƀing lan yơh, anai ngot ngô yơh, sang ƀu hmâo, pơk ƀu hmâo ôh. Tui lĕ anai ngă bruă prŏng lĕ, mĭn kơ mjing sai công ty kơ mĭn lĕ. Brơi kơ ƀôn sang ngă bruă plơi lah kơ mĭn lah. Hiư̆m anai ngă đại tá anŭn lĕ wĭt pơ sang anŭn dư hơt lĕ. Lŏn ƀu hmâo, sang ƀu hmâo. Yua anŭn pĕ nao trŏn đih trŏn yơh, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă, Yuan tlă anai čơrơp gun, Yuan pơdư pơhơt. Biă sa čô yang tơ ƀôn sang. Ƀing ngă chủ tịch, ƀing thâo ƀĕ anŭn, ƀing ngă klă ƀĕ anŭn. Ñu pơdjai hĭ, yơh gah tring mơ̆ sa jơl kơm, kơ brơi anŭn kơ mă oanh anai mơi anŭn. Mă oanh, mă leo anŭn, mă suan anŭn. Ih ƀuh yơh anŭn. Ngă bác sĩ prŏng tơ anai. Ih khuă kơ, kơtui mă kơm prŏng mă yui kơ. Ih ƀuh yơh, ñu pơdjai anŭn 2007, pơdjai anŭn. Čih jrao anŭn prŏng mă yui kơ. Lĕ anŭn sar nuih kơ, ơi vui kơ. Mă đuên kơ, lĕ mă hnơ̆ kơ. Ih ƀuh yơh. Ƀing đaŏ kơ anŭn yang tơ ƀôn sang. Pơ ƀing ngă bruă ñu, ñu pơdjai một lượt. Anŭn anŭn kơ lĕ mơai yơh yang tơ ƀôn sang. Ƀing plơi pla, ƀing ƀôn sang kơ tơƀuh yơh. Anŭn kâo kơtŭk ƀơi plơi dih đa kơ phat đŏng, đa rŭ dơ̆ng, đa phat, anŭn tiếp xúc cử tri đa hơi. Brơi khai khai yơh, lĕ lĕ yơh. Ƀơ̆ng tĕ mă, tĕ pơdjai ta dơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Ƀôn sang tơ mơ̆ ană krao, ană krê. Pơtui ta đuaĭ, pơtui ta nao. Ƀôn sang tơ mơ̆ tui yŭm brui, yŭm tlang. Lĕ anŭn công an anai, dŏ pơ plơi pơ sang ta. Rĭm hrơi rĭm mông mơtam yơh. Nao krem ưm, krem tlam, krem mlam. Nao pơ hma čang thông báo, nao pơ xã kah, ư kah. Nao đa, ta pơkĭ anŭn, pơtŭt pơkĭ brơi mơ̆. Ih ƀuh yang tơ ƀôn sang. Hlơi nao anŭn, hlơi đaŏ mơgô anŭn. Yua anai nao mơgô, yua anai nao čere tơ yang tơ ƀôn sang. Yua anai nao pha roi tơ yang tơ ƀôn sang. Ih ƀuh, đưm đă lĕ hlâo ta hmâo nhà nước lah. Anai arăng lĕ hlak kơ ta hmâo, ta hmâo, kơ mơtiah anŭn yang tơ ƀôn sang. Tơ kâo hrĕ. Kâo mơ̆, ƀuh tơklă yơh, rup tŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Čăm gru ta, biă čăm gru mreh yơh Yuan, tơlơi hưp ham anŭn, kơtư̆ juă yơh Yuan anŭn yang tơ ƀôn sang. Ƀing tham ô, tham nhũng anŭn, ƀing Yuan anai, ƀing giết người cướp của yơh ñu lĕ anŭn. Čơđai ta anai ñu mơ̆ lĕ giết người cướp của. Ih mĭn kơsem lah. Anŭn mơ̆ anŭn mơdrŏng. Ih ƀuh anŭn ƀôn anai, ƀôn dih, ih mơ̆ dih prŏng dih, dih style dih. Chuyển hàng nao pơ anŭn čar Trung Quốc thơ. Chuyển nao pơ cửa khẩu thơ. Ih ƀuh mơ̆ dih. Sa dih hŏ kač dih hŏ nong thu mơ̆ ai trŏng pơ hma rĕ yang tơ ƀôn sang. Lui tŏm lĕ nao mơ̆ dơ̆, čơleo dơ̆ pơtŏk anŭn dơ̆. Rŏp hrơi čang kơ abih bang yang tơ ƀôn sang thâo. Tơlơi ngă hma mơdê ăt sĕ mơ̆. Ngă hma mơdê ta anŭn, ƀu mơdê plah kơtor ta, plah ƀuai ta đưm dih anŭn. Ta lơmơ̆n pă ta ƀơ̆ng huă. Wơ̆t Yuan nao pơ brơi plah ƀuai, plah tơbâo anŭn. Wơ̆t mơ̆ hơi tơlơi bruă anai bruă anŭn. Hăng hơi ƀơ̆ng ƀing yang tơ ƀôn sang, plơi pla. Đăm ƀơ̆ng ƀuai, ƀuai anŭn, ƀuai ñat anŭn. Đăm ƀơ̆ng tơkrah ƀơ̆ng tơbâo. Yuan nao pơdjai ta lu hơdră lĕ yang tơ ƀôn sang, ană plơi pla ƀôn sang ta pơthâo yơh. Yuan nao pơrai ta yang tơ pơthâo. Yuan nao mplư mplač ta. Yuan pơdjai ƀu djơ̆ sa hơrăt êlan ôh, Yuan pơdjai. Yuan pơdjai lu hơdră êlan. Ih ƀuh, yang tơ anai pĕ kơphê, ñu ƀơ̆ng mơ̆ hŏ. Ñu lĕ một tạ anŭn 130, ñu nao pơdjai dơ̆ng 101. Ih ƀuh, ñu ƀơ̆ng mơ̆ tơnăn hŏ. Ñu mơ̆ ngă ñu yang tơ ƀôn sang. Ƀơ̆ng hyu sĭ mơnuih yơh. Ƀơ̆ng hyu plư plơi pla yơh. Ƀơ̆ng hyu ƀơ̆ng trăm gơnam ƀôn sang yơh, sĭ lŏn lam, ană tơm, lŏn tơm ngư lah yơh. Ih ƀuh, rai čư̆, rai seng, rai thung, rai čroh, noh. Rai keo mơtâo, Yuan sĭ, lĕ anŭn sĭ ană mơnuih dơ̆ng yơh, plư ană plơi pla dơ̆ng yơh. Ih ƀuh nao pơ čar anai, nao čar adih. Ñu ƀơ̆ng, ñu lĕ ngă bruă lĕ lương nhẹ anŭn, việc nhẹ lương cao. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan plư mplač. Čơreh bĕ tăm tăm lĕ ƀun tăm lui mĕ, lui ama, lui pơk sang, lui mŏ ană. Đa mơnê anŭn lui ung, lui ană. Rơkơi anŭn ăt sem đa, đa mŏ dum sang dih. Hlơi anŭn ngă bruă kơ ta. Pơ đa anŭn ung nao pơ Arab Saudi, mŏ nao Arab Saudi, ung nao pơ Ƀuôn Thuột đa, nao pơ Dak Lak. Nao pơ Tam Hai, nao pơ Gia Lai, pĕ kơphê. Hlơi lăng pơk, lăng sang, lăng hma. Hlơi keh pơk, keh hma. Hlơi keh rơmô, keh ôn, keh pia ta. Tơlơi rơngot hning yơh, ană plơi pla anai ƀôn sang ta lu tơlơi lĕ mplư Yuan. Anŭn mơ̆ lĕ grăp hrơi grăp mông, đa mơ̆ ayŏng adơi, đa mơ̆ ƀing lŏn kâo kơ mơnê ñu tŭ ung Yuan. Ñu lĕ anai, kâo brơi kơ Yuan phă mơtâo ƀơi čơl ung anŭn. Ñu lĕ Yuan kơ ñu čih ƀing lŏn anai dŏ năm ayŏng adơi ƀơi Facebook kâo. Tơdah mơ̆ thun ƀai hrơi pă dih kơ ñu ƀuh ñu mơthâo. Ƀu lĕ ngă, mơ̆ ƀu ngă ôh, mơ̆ kơ pap mơ̆. Ơi Adai ngă kơ ñu. Ơi, ta ƀuh, ta ƀuh. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Yuan kơ đồ dụng cụ, tap đồ dụng cụ anŭn. Ƀuh yơh, dụng cụ anŭn djă čreh bĕ ta djă mă ƀuh. Kơ lŏk kơ thô mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Phă rơ̆ng mơ̆ ñu lĕ, phă anŭn mơ̆. Djă mă ƀĕ čông anai phă rơ̆ng mơ̆ ñu lĕ. Kơ Yuan ñu ƀu phă rơ̆ng anŭn, ñu ƀu thâo ƀuh ôh ñu anŭn. Kơ lĕ čreh bĕ ta mơnê lĕ kơ mơnê yơh, rơkơi lĕ kơ rơkơi yơh, ƀôn sang lĕ kơ ƀôn sang yơh, lĕ kơ lăm plơi Yuan, lĕ ƀut abih yơh. Anai lĕ kơ mơi kơ mơjing kơ mơi kơ mơi anŭn huĭ ayŏng adơi ƀôn sang mơi đuaĭ lĕ mơi huĭ ôh. Samơ̆ mơi tŭ lăng kơ sem ƀĕ tŭ ngot kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơta ană čang ƀôn sang thâo răng, thâo weh, thâo ƀuh. Kơ tơlơi hơdră Yuan ngă plư plai ta. Plư ƀăng trem kơnăm, smăng lơmô, ñu plư mơ̆ ƀăng hmam dih, ñu plư mơ̆. Đuaĭ dih mơ̆ng klông đen, ñu ngă bruă mơ̆ anai dih Yuan plư sa ai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ tơlơi grăp hrơi grăp mông. Lơ̆m mông ƀiă laih ayŏng adơi ƀôn sang, kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm.